meih paaiv hnyouv nor. Yie mbuo paaiv nzoih nzengc daaih nauz, yie mbaac mbiauz ong, daaih nauz mbaac mbiauz, mbaac mbiauz jien. Meih haaix dauh butv mbopv jien. Yie liuz weic ni. Ninh daaih ziouc hnoi diux jienv hnoi aqv. Siou diux mbatc, ninh daaih mingh diux jienv. Daaih nauz kenv mbiauz. Ninh nqox kenv mbiauz. Yie kenv mbiauz, ninh mingh diux jienv. Ninh daaih dorh mingh jorpc jienv wuov, daaih hnangv nor jorpc jienv daaih hangx daic, ziux jienv. Nanv jienv jiex naaiv mingh diux, nanv jienv guov mingh diux. Dauh mbatc mbiauz jien taux daaih naaiv zueiz jienv naaiv caux yie gorngv waac. Yie mv zeiz mbatc mbiauz jien aqv, mbatc mbiauz jien dongh haaix daaih yie mbatc mbiauz ong. Mbatc mbiauz ong oc. Mbuo heuc ninh ong, ninh bienv mienh bienv Fuqv-Zou. Ninh mbuo heuc ninh, kungx heuc ninh zoux ong hnangv nor, ninh mbuo gorngv heuc mbatc mbiauz ong nor, ninh mbuo gorngv. Naaiv yie ganh paaiv daaih, yie mbuox, yie gorngv mbuox ninh, yie mbatc mbiauz ong. Ninh butv mbopv, butv mbopv ong. Mbatc mbiauz jien. Paaiv nzoih, gorngv daaih yiem ninh wuov, ziangh hnoi ninh cuotv lungh ndiev haaix dauh aqv. Buatc deix lorqc. Ninh mbuo paaiv ziangx daaih hiuv jienv nor. Yie mbuo paaiv nzoih nzengc lorqc. Yie mbuo mv paaiv nyungc bun yie. Meih nyei benx gatv ndiangx jien saah? Meih benx heuc meih zoux haaix nyungc? Yie mbuo gatv ndiangx wuov gu'nguaaic mangc gaax, mangc gaax huaav ndiangx gu'nguaaic naaic, huaav gu'nguaaic naaic. Yie mbuo gatv nzengc njiec daaih, gatv hlang faaux huaav nzengc mi'aqv. Baac zuqc gatv mv gaengh nzengc, mv deix naaiv zuqc gatv taux nzengc. Hitv deix haaix hnoi mv baac lorqc, yie mbuo gatv nzengc aqv. Se jaax yie gatv naaic yie daaih faaux gu'nguaaic liuh dorn mingh gatv yie mv ziux. Ih zanc sai jangx zuqc ziux nor daaih gatv duqv deix ndiangx-nquaah la'haih njiec daaih guangc jienv ndau naaiv. Huaav maaih deix guangc jienv huaav maaih deix. Liuz deix naaiv ndiangx-nyiuv la'haih yie gatv daaih jienv naaiv. Gatv duqv deix ndiangx-nquaah daaih zoux zaangh. Deix naaiv guangc jienv naaiv mv gaengh duqv gatv wuov maengx. Mv deix naaiv yaac zuqc gatv daaih zoux zaangh nzengc mv deix naaiv. Liuz mv gaengh duqv gatv dangh daaih lorz gauh buatc njoux daaih gatv. Laengz zingh gan jienv daaih mangc, ok. Mangc dauh mbatc mbiauz ong, mbatc mbiauz ong nyei ndau, mbatc mbiauz lorqc. Ninh ih zanc ndau zueiz jienv ndau gorngv ninh mbuo nyei gouv, ninh mbuo mbatc mbiauz. Ninh laengz mbatc mbiauz ong nor, laengz zingh. Yie mbuo ninh njang hnoi caux jienv mingh wuov jiex, wuov jiex domh ndoqv mbatc nor, ninh gorngv gemh go, yie mbuo ninh mv go lorqc. Daaih faah 40 นาที, 50 นาที dorngx, 50 lengh buonv nyei dorngx. Mbuo daaih heuc buonv hnangv orqc. Mbuo naaic lorqc, laengz zingh. Laengz zingh camv oc. yie mbuo aengx maaih ziangh hoc lorqc, ziangh hoc yie mbuo aengx mingh njiec zuangx muotc la'nyauv, cuotv jauv daaih go deix aqv. Jangx yaac maiv gaengh maaih ziangh hoc duqv ziux oix zanc kuv taan daaih, yietv jienv kuv taan daaih yietv ziux hnangv. Gan jienv daaih mangc oc. Muoz-doic, liuz, hnoi cuotv nyutc yaauc nyei lorqc, naaiv benx mbuo nyei, mbuo mienh nyei leiz-baaix hmz. Yietc hnoi fiev dongh daaih hmz hnoi wuov hnoi wuov, ninh mbuo doic caux daaih nziaauc nor, yie mbuo ganh daaih aqv. Cuotv jauv daaih go deix, jauv daaih loh. Mangc gaax deix haaix wuov, ndiangx-lorh diuh nzunc ndortv nzunc nyei, ndiangx-lorh maaih haaix dauh caux saauv nyei. Mangc gaax, wuov ndeic wuov ndau wuov, ndau nziuh maeng, ndau yaac maeng nzengc. Yie cuotv maeng nzengc aqv. Yie cuotv maeng nzengc aqv. Yie daaih mangc jienv mingh mangc gaax oc. Ok, nor laengz zingh. Taux jaax ziux daaih ziux mv zuqc, taux jiu jiex ndaangc jiu ndiev daaih loh. Jiex ndaangc jiex jiu daaih jiu nzunc mv ndaangc maengx bun maaih norm cie, mienh maengx daaih janx mv koi mv maaih. Liuz yie mbuo aengx mingh ganh norm dorngx dongh mienh youz mv nangc mingh norm dorngx yie mbuo mingh naaic mangc gaax. Zanc faaux mv jiex mbong mangc gaax. Mangc mv jiex mbong daaih mangc mbuoqc zueiz gauh lorqc, miev lamh deix maeng aqv. Cuotv dien maeng maeng nor, daaih dien mv lauh nor maeng nor. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Daaih yie taux dorngx yie daaih mbuox. Naaiv mbienv haav mbong daaih mangc gaax haav ndie ndie, ndie njang nyei ndie mangc buatc dien hnangv, mangc mv buatc benx. Mbienv mbong mbong daaih buatc ndie njang. Ndie njang ndie mienh. Ndie njang ndie bun mangc gaax ni. Domh njang dongh naaiv. haih jorqc lorqc. Hnangv haih jorqc lorqc. Haih jorqc aqv. Jorqc haic. Jorqc naaiv, gaax deix maengx nyei, taux diuh njiec haic deix maengx. Naaiv bungx nzoih diux nzengc mingh, zanc nyei kuv bungx nzoih nzengc, bungx jienv. Liuz, duqv zanc 10 mong mienh mv bei. 2 mong 33 mi'aqv. 1 mong 33 mi'aqv. Naaiv yaac gau, yie mbuo nziaaux maaih diqv dien hnangv. Yaac wuom yaac hlo, faaux daaih hlang gau, nzueic gau. Domh jauv yaac jiex ndau fatv nyei ndau. Domh jauv ndau fatv nyei mangc jienv. Liuz, jauv njiec mv baac mv go fatv nyei. Liuz bungx jienv mangc gaax deix daaih hnangv nor. Ok, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh. Mangc jienv oc, gan jienv daaih mangc jienv, laengz zingh. Nzaax nyei taux naaiv, mba'hnoi ndortv kuotv aqv. Baac mv gaengh buatc, mv buatc dongz. Lamh nziemx dongz ba'laqc. Lauh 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 dongz aqv. Mangc jienv dangh dongz aqv, dangh buatc aqv. Dangh gu gu njiec loh, mangc jienv lauh lorqc. Ok, nor mangc jienv ndaangc. Hnoi zanc siqv ndortv loh, ndortv loh. Zanc caux yie baac caux yie jienv naaiv nyei guaix jienv. Benx dieh maaih i dauh janx taux haav daaih wuov. Huaav maaih i dauh janx taux haav daaih. Go nyei mangc mv baac wuov baeng fatv daaih mv duqv. Yie huaav go nyei. Huaav zorng mbienv wuov maengx. Cuotv dangh mangc gaax oc. Lamh nziemx lorqc. Nziemx yaangh lorqc, lamh ziouc. Nziemx yaangh. Biaa norm, o, biaa norm bieqc aqv. Biaa norm bieqc aqv, nziemx yaangh. Yaac zatv geix, baen baen. Maaih taux duqv biei dauh lorqc, yietc guanh nyei, ninh gorngv maaih ziangh hoc nor nyanc nyei nor lorqc. Mv baac maaih ziangh hoc daaih mv hiuv duqv. Maaih ziangh hoc nyanc nyei. Daaih mbaatc lungh muonz zanc fai lorqc. Naaiv yaauc nyei. Mv maaih yaac mv juangv. Nziaaux yaac maiv hlo faix nyei. Liuz nor, kuh mbaatc nyei oc, kuh yiem nyei. Ganh maiv mbiauz nyanc hnangv, se nor kuh yiem nyei lorqc. Diex hnoi haaix zanc ba'laqc zuqc daaih bungx muonz naaiv. Maiv maaih daaih gengh bungx muonz zanc mbaatc naaiv yaac gorx. Lengc nyei jiex dangh daaih ninh nyei deix gan bungx ndiev wuom nyei lorqc. Naaiv maaih nyanc, nyanc nor maaih hlo nyei lorqc mbiauz. Mv nyanc hnangv. Yie mbuo mingh huaav, huaav bung, huaav jiex mangc jiex, jiex gorqv bung naaic. Yie mbuo bieqc nzangv mingh wuov mingh huaav, nzangv njiec yiem wuov jiex bung naaic, nzangv njiec bung. Naaiv ba'lauh haic mv daaih mbaanc lorqc norm dorngx naaiv. Ih muonz daaih gorngv mv buatc dongz daaih.